iba a hacer ejercicio para tener sus calugas, para tener músculo, para sobresalir y llamar la atención de las señoritas. Y ya hoy día ya no se cuidan porque ya pasaron los años. La señorita se cuidaba, ya hoy día ha llegado la edad y ya no tenemos la misma belleza de ayer. Todo va pasando, todo. El vehículo que usted y yo nos compramos 0 kilómetros, lo sacamos de la compraventa y ya dejó de ser nuevo. Qué increíble, pero todo pasa. Pero dice la palabra del Señor que algo nunca va a pasar. Y esta es la poderosa palabra del Señor. Es por eso que en esta tarde nos paramos en esta plaza y le decimos a usted, vecino, vecina de este sector, que dentro de usted hay un alma. Y esa alma es eterna. Este cuerpo llamado carne se va a la sepultura, se lo van a comer los gusanos, volvemos al polvo de donde Dios nos formó, de donde Dios nos creó. Pero nuestra alma, esa es eterna. Y bendito el día que acepte a Cristo en mi corazón. Glorioso el día que todos nosotros levantamos hoy nuestra mano y decimos: bendito y glorioso el día que llegó Cristo a nuestro corazón y aceptamos a Cristo en nuestra vida, porque tenemos nuestra alma asegurada. Bendito, bendito el Cristo de la gloria que me amó. Bendito el Cristo de la gloria que me llamó, me escogió. Es por eso que en esta tarde yo me paro en este lugar y no me avergüenzo del Evangelio, porque es poder de Dios. ¡Aleluya! Te adoramos, Cordero de Dios. Poderoso Dios, porque no nos avergonzamos del Evangelio, porque es poder de Dios. temieron a gigantes. Elías predicaba y anunciaban te vale. El Espíritu de Dios estaba ahí y el Espíritu de Dios está aquí.
Espíritu de Dios estaba ahí. Y el Espíritu de Dios está aquí.